Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр. Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче «Республика». Ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Студире Алексей Зотиков. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Лавкка сентрисем ҫинче хамӑр тӑрӑхра туса кӑларнӑ паха продукци. Черетлӗ фермер утравӗ уҫӑлчӗ. Хӗрлӗ хӑю каснӑран 3 уйӑх ҫитрӗ. Апла пулин те физкультурӑпа сывлӑха ҫирӗплетекен комплекс халӑха йышӑнаймасть. Ялта ӑна шур сухаллӑ асамҫӑ теҫҫӗ. Николай Иванов чылай ҫул ҫурт умне капӑрлатать. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ ҫулсерен Патшалӑх Канашне Ҫырупа тухать. Унта палӑртнӑ ӗҫсен 85 процентне пурнӑҫланӑ та. Ҫак ыйтӑва паян Правительство ҫуртӗнче иртнӗ ларура хускатрӗҫ. Пӗчӗк тата вӑтам услама аталантарассипе ҫыхӑннӑ ыйтусене татса панӑ. Тухӑҫлӑ регион проект ӗҫе кӗнӗ. Туризма аталантарассипе лайӑх тимлеҫҫӗ. Тылра пулнисен ӗҫ-хӗлне палӑртассипе ҫыхӑннӑ ӗҫсене нумай йӗркеленӗ. Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашне янӑ Ҫырура палӑртнӑ 167 мероприятирен 141-шӗ пурнӑҫланнӑ, ыттисене вӗҫлесе пыраҫҫӗ. Чӑваш Ен ертӳҫи Олег Николаев тӗллевсене пурнӑҫлани ҫӗнӗ ӗҫсене палӑртма май панине каларӗ. Чӑваш Республики чӗмсӗр чикӗсене ҫӗклекенсен паттӑрлӑхне кӑтартассипе ҫӗршыв шайӗнчех палӑрчӗ. Мемориал патӗнчен халь ҫын татӑлмасть. 2023-мӗш ҫулта федераци хыснинчен тата та укҫа килмелле. Ӑна мемориал тавралӑхне ҫутатма ярӗҫ. Кӑҫал Чӑваш Енре пӗчӗк тата вӑтам услама аталантарассипе цифра платформи ӗҫлесе кайрӗ. Ҫакӑ предпринимательсене дистанци мелӗпех пулӑшу илме май парать. Авалхи йӑла-йӗркене сыхласа хӑварассипе республикӑра лайӑх ӗҫлеҫҫӗ. Ку енпе ҫулталӑкра пӗлтерӗшлӗ 11 мероприяти йӗркеленӗ пулсан, Раҫҫей тӗрленӗ картти проект ҫӗршыври пур региона ҫыхӑнтарма пултарчӗ. Мухтавлӑ ентешсен ҫулталӑкӗ те анлӑ иртрӗ. Хамӑрӑннисене пӗл форум тата ентешсен «Ҫӑлтӑр ушкӑнӗ» фестиваль нумай мухтавлӑ ентеше пӗрлештерчӗ. Республика кӑларӑм валли Милена Алексеева, Алина Сусметова, Юрий Марков. Чӑваш Енри ял хуҫалӑх тытӑмӗнче палӑрмалла ҫӗнӗлӗхсем пулса иртеҫҫӗ. Лавкка сентрисем ҫинче те хамӑр тӑрӑхра туса кӑларнӑ паха продукци ҫулсерен нумайланать. Малашне Чӑвашри апат-ҫимӗҫ тата та ытларах пулӗ. Шупашкарти Гузовски урамӗнчи 17-мӗш ҫуртра вырнаҫнӑ лавккара фермер утравӗ уҫӑлчӗ. Чей, пыл, пылак шыв, сӗт-ҫу тата аш-какайран тунӑ продукци, микроешӗл, пахча ҫимӗҫ. Кунта паха та экологи тӗлӗшӗнчен таса апат-ҫимӗҫпе тивӗҫтереҫҫӗ. Фермер утравӗнче республикӑри 16 фермер продукцине туянма пулать. Усламҫӑсен ӗҫне малалла та анлӑлатасшӑн. Унсӑр пуҫне пирӗн татах та нумай шухӑшсем пур фермерсен продукцине малалла суту-илӳ енӗпе пулӑшса тӑма. Ку ӗнтӗ агромаркет проектне эпир пурнӑҫа кӗртесшӗнех ҫывӑх вӑхӑтра. Вӑл кӑҫал шел пулин те пулаймарӗ, анчах та ҫывӑх вӑхӑтра эпир вӑл проекта кӗртӗпӗрех. Ҫак проект вӑл пире пӗрмай тӗрлӗ енлӗ выставкӑсем ирттерме пултарӗ, пулӑшӗ, ярмаркӑсем ирттерме пулӑшӗ. Тата унсӑр пуҫне кашни кун унта ҫынсем пырса тутлӑ тата усӑллӑ апат ҫиме пултарӗҫ, ӑна ун пахалӑхне тӗпчеме пултарӗҫ. Фермер утравӗ проект Чӑваш Ен Правительствипе «Пятерочка» лавкка пулӑшнипе пурнӑҫланать. Унта вырӑнти ял хуҫалӑх ӗҫченӗсем хутшӑнма пултараҫҫӗ. Вӗсен продукцийӗ сертификаци витӗр тухнӑ тата ҫӗршыв шайӗнчи лавккасенче сутлӑхра пулмалла мар. Унсӑр пуҫне, паллах ӗнтӗ, пирӗн тӗллев ҫакӑн пек ятарлӑ мини-рыноксем те уҫаҫҫӗ. Вӗсене эпир темиҫе тӑвасшӑн хуласенче. Ку, паллах ӗнтӗ, Шупашкарта, Ҫӗнӗ Шупашкарта тата ытти пӗчӗкрех хуласенче те. Анчах та вот рынокӗсене пирӗн, паллах ӗнтӗ, хальхи саманари стандартсемпе тумалла. Унта шыв та тата ытти санитари требованийӗсене пурнӑҫа кӗртсе пыма майсем те пулмалла. Эпир кӑҫал Северо-Запад районӗнче пӗрремӗш рынока уҫрӑмӑр, анчах та унта шыв пулманни тата ытти ҫакӑн пек ӗнтӗ паянхи пурнӑҫ стандарчӗсем пулманни пирки пӑртак пӑтӑрмахсем пур. Анчах та вот ҫакӑн пек йӗркелени ҫавна ӑна брендировать туни курӑнать, вӑл питӗ усӑллӑ фермерсене валли те, ҫынсене валли те. Ҫавӑнпа ҫак ӗҫе эпир малалла паллах тӑсӑпӑр. Фермер утравӗ продукцие апат-ҫимӗҫ кӳрсе килекен Яндекс.Еда инфратытӑма та кӗртнӗ. Инҫет суту-илӳ валли логистика центрӗ хута ярасси те тӗллевре пур. Чӑваш Енри фермерсем туса кӑларакан паха та усӑллӑ апат-ҫимӗҫе регион тулашне те сутлӑха кӑларма палӑртаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Дмитрий Ковалев, Георгий Кривошеин. 2022 ҫула ӑсатса янӑ май ҫитес ҫулталӑка еплерех ирттересси ҫинчен шухӑшлама та вӑхӑт. Аса илтеретпӗр, Чӑваш Енре ӑна телейлӗ ачалӑха халаллаҫҫӗ. Пӗчӗккисен пурнӑҫне лайӑхлатас тесе республикӑра мӗнлерех ӗҫсем ирттерме палӑртнӑ. Ҫак тата ытти ыйтӑва тӗрлӗ министерство ертӳҫисем массӑллӑ информаци хатӗрӗсенче тӑрӑшакансемпе йӗркеленӗ брифингра хуравларӗҫ. Ачалӑх тапхӑрӗ хаваслӑ, усӑллӑ тата хӑрушсӑр иртсен ҫеҫ телейлӗ пулать. Ҫак енсемпе тӗллевлӗн ӗҫлеме палӑртаҫҫӗ те ҫитес ҫулта. Шкулта вӗренекенсен пурнӑҫне ҫӗнӗ сӗм кӗртме шалти туризм пулӑшмалла. Вӑл е ку предмета вӗреннӗ чухне, сӑмахран, историллӗ вырӑнсене ҫитсе темӑна тарӑнрах ӑнлантарма май пуррине каларӗ Чӑваш Республикин вӗренӳ тата ҫамрӑксен политикин министрӗ Дмитрий Захаров. Ҫитес ҫул Чӑваш Енӗн тӗрлӗ тӑрӑхӗнче 5 шкул ҫӗклеме, 41 пӗлӳ ҫуртӗнче вара тӗплӗ юсав ӗҫӗсем ирттерме пуҫлӗҫ. Культура енӗпе те ачасем валли кӑсӑклӑ уявсемпе конкурссем йӗркелеме палӑртаҫҫӗ. Яланхи ӗҫсене пурнӑҫа кӗртнисӗр пуҫне эпир шкулсенче йӗркеленӗ театрсенче конкурс ирттерме палӑртнӑ. Ҫав конкурсра ҫӗнтерекен кайран республика шайӗнчи театрпа ӗҫлесе, унти режиссерсемпе ӗҫлесе пысӑк спектакль лартмалла тесе палӑртнӑ эпир хамӑр валли. Ҫулталӑк вӗҫӗнче вӑл, паллах та, нумай ачана ҫак ӗҫпе илӗртме пулӑшӗ. Ачасене аталанма, хӑйсен ӑсталӑхӗпе пултарулӑхне кӑтартма пӗтӗм май йӗркелесе парӗҫ. Ҫавӑн пекех пӗчӗккисен сывлӑхне упраса хӳтӗлессине те пысӑк тимлӗх уйӑрӗҫ. Ачасем питӗ нумай чирлеҫҫӗ пирӗн. Вӗсем ан чирлеччӗр тесе ятарласа комисси хатӗрлетпӗр. Ҫавӑнпа та камӑн ыйтусем пур, пурне те канашлама хатӗр эпир, пурне те пулӑшма хатӗр. Телейлӗ ачасем телейлӗ ҫемьере ҫеҫ ҫитӗнме пултараҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ашшӗ-амӑшне те ку енӗпе сахал мар тӑрӑшмаллине аса илтерес тесе пухусем ирттерӗҫ. Ытларах ачасене кил ӑшши кирлӗ, ашшӗ-амӑшӗн ӑшши, вӗсен телейӗ, вӗсем хӑйсене ачисене юратни пирки, вӗсене ялан пулӑшма хатӗр пулни ҫинчен калани кирлӗ. Ҫавӑнпа та ытларах эпӗ паянхи кун ашшӗ-амӑшӗсене ҫакӑн пирки каласа хӑварасшӑн. Вӑхӑтра ачасемпе пӗрле пулсан, ачасене пулӑшса пырсан ытларах ҫитӗнӳсем тума пулать. Ҫемьесене тӗрев кӳресси, пилот проекчӗсене пурнӑҫа кӗртесси, хушма пӗлӳ паракан шкулсене юсаса ҫӗнетесси – ҫитес ҫула лартнӑ тӗллев сахал мар. Вӗсем кунсеренех хушӑнса та хушӑнса пырӗҫ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Анна Центовская, Святослав Петров. Шупашкар районӗнчи Ишлей салинче авӑн уйӑхӗнче физкультурӑпа сывлӑха ҫирӗплетекен комплекс уҫӑлнӑ пирки пур ҫӗрте те пӗлтерчӗҫ. Сенкер экранпа та, радиопа та, хаҫатсенче те. Хӗрлӗ хӑю каснӑран вара 3 уйӑх ҫитрӗ, анчах та кунта сывӑ пурнӑҫ йӗркине тытса пыракансем пӗрре те хӑйсен сывлӑхне ҫирӗплетеймен. Мӗншӗн? Ҫак ыйтӑва Раҫҫей халӑх фрончӗн Чӑваш Енри уйрӑмӗн пайташӗсемпе Алина Сусметова уҫӑмлатрӗ. Авӑн уйӑхӗн 29-мӗшӗ. Юрӑ-кӗвӗ таврана саланать. Видеоконференци мелӗпе ҫӗршывра тӳрех 10 регионта 11 спорт объекчӗ уҫӑлчӗ. Ишлей салинче те спорт комплексӗ алӑксене яр уҫрӗ. Ҫак кунах Шупашкар районӗнчи шкул ачисем йышӗнче волейбол турнирӗ старт илчӗ. Пурте телейлӗ – аслисем те, ачасем те. Анчах та пӗр куна ҫеҫ. Паян ку залта ачасен сасси янрамасть. Комплекса уҫнӑ кун волейболла вылянӑ хатӗрсене ятарлӑ пӳлӗме купаласа хунӑ. Ҫак залта ҫеҫ мар, пур ҫӗрте те шӑплӑх хуҫаланать. Исполняющий обязанности директор текенскер кунта паянхи кун каланӑ тӑрӑх нумай ҫитменлӗхсем пур кунта, нумай япаласене туса пӗтермен-ха паянхи кун, нумай япаласене илсе килмен кунта. Ҫавӑн пирки тӗрлӗ-тӗрлӗ справкӑсем те ҫук, Роспотребнадзортан илмелли разрешенисем, лицензисем паянхи ҫукки пирки кунта ача-пӑчасем килсе паянхи кун ҫакӑ объектпа усӑ кураймаҫҫӗ. Чӑн та, комплекс халӑха йышӑнма пуҫламан-ха. Анчах вӗр-ҫӗнӗ ҫуртра чӑрмавсем те нумай куҫа тӑрӑнаҫҫӗ. Акӑ, маччаран тумла тумлать. Нумай функциллӗ залра кӳленчӗкех тӑрать. Предъявим подрядчику сейчас письмо. А что это, это конденсат или все-таки крыша протекает? Не могу сказать пока. Бассейнра вара хӑйне евӗрлӗ калаҫу та пулчӗ. Чӑваш Енри спорт министрӗн ҫумӗ Татьяна Рябинина пӗлтернӗ тӑрӑх, авӑн уйӑхӗнче физкультурӑпа сывлӑх сыхлавӗн комплексне уҫман иккен. Вӑл кун туса пӗтернӗ спорт объекчӗн презентацийӗ ҫеҫ пулнӑ. Район ҫыннисене никам та улталаман. Вӗсем хӑйсем тӗрӗс мар ӑнланнӑ иккен. Ункӑ комплекс ертӳҫи Сергей Виноградов пӗлтернӗ тӑрӑх, паян объект халӑха йышӑнаймасть. Сӑлтавӗ – кирлӗ хутсене туса пӗтерменни. Сӑнав хатӗрӗсем те вырнаҫтармалла, кирлӗ хатӗрсене туянмалла тата ытти те. ФОК алӑксене хӑҫан уҫасси паллӑ та мар. Паянхи кун кӑна это как федеральный укҫа куҫарса панипе ҫав укҫасемпе тунӑ. Мӗншӗн тесен йӑлтах пӗтӗм укҫи министерство, спорт министерстви урлӑ тухать. Вӗсем заказчик пулса тӑраҫҫӗ ӗнтӗ. Вӗсем паянхи кун, эп шутланӑ тӑрӑх, вӗсенчен йӑлтах ыйтмалла ҫав япаласене. Кунти ялта ӗҫлекен ҫынсем ҫав япаласене паян туса пӗтерейменнишӗн вӗсем даже ӑнлантарса та пултараймаҫҫӗ. Мӗншӗн тесен вӗсем. пӗлмеҫҫӗ. Хӑйсем каланӑ тӑрӑх тепӗр ҫултан кӑна 18 миллион укҫа ҫакна ҫак объекта хута ямалла тесе тата тепӗр та хушса памалла тесе вӗсем калаҫҫӗ. Паянхи кун вӑл укҫасем ҫуккӑ. Хӑҫан куҫарса параҫҫӗ, хӑҫан ӗҫлеме япаласене йӑлтах илсе килеҫҫӗ. Паллӑ мар, ҫав спорт министерстви ҫыннисем те, унта ӗҫлекеннисем те, кунти районти пуҫлӑхсем те паян ҫав ыйтусене пире татса параймарӗҫ. Ертӳҫӗсем шантарнӑ тӑрӑх, комплекс спортпа туслисене ҫитес ҫул ҫулла йышӑнма пуҫламалла. Анчах ун чухне ачасен вӗренӳ ҫулӗ вӗҫленет. Ҫавна май хӗрачасемпе арҫын ачасене секцисене явӑҫтарма йывӑртарах пулать. Апла пулсан «Ункӑ» комплекс ҫитес ҫул кӗркунне ҫеҫ туллин ӗҫлесе кайӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Анна Тинтовская, Юрий Марков. Ырӑ ӗҫе чун ыйтнипе тӑваҫҫӗ. Ҫынсене усӑллӑ пулма тӑрӑшаҫҫӗ вӗсем. Сӑмах усламҫӑсем пирки пырать. Тупӑш туса илессипе пӗрлех предпринимательсем тӗрлӗ проект пурнӑҫлаҫҫӗ. Маттур та пуҫаруллисене чи лайӑх социаллӑ проект конкурсра чысларӗҫ. Социаллӑ проектпа ӗҫлекен предпринимательсене Чӑваш Енре пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Вӗсен йышӗ республикӑра халӗ 55-е ҫитнӗ. 2020-мӗш ҫулта вара пӗр усламҫӑ кӑна пулнӑ. 29 социаллӑ предпринимателе проектсене пурнӑҫлама грантпа тивӗҫтернӗ. Илнӗ нухратпа вӗсем хатӗр-хӗтӗр, техника туянаҫҫӗ, ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем йӗркелеҫҫӗ. Пирӗн проект вӑл ӗнтӗ инвалидсене, сусӑр ҫынсене ӗҫпе тивӗҫтересси. Канаш тӑрӑхӗнче пирӗн ӗҫлекен мӗнсем, инвалидсем, куҫ курман инвалидсем ӗнтӗ нумай. Но вӗсене хальхи вӑхӑтра пурне те ӗҫ вырӑнӗпе тивӗҫтерме питӗ япӑхрах. Вара ҫавӑнпа ҫак проект вӑл питӗ пулӑшать. Сергей Антонов ертсе пыракан пӗрлешӳ ҫур миллион тенкӗ грант илнӗ. Унпа килӗшӳллӗн вӗсем сывлӑх енчен хавшак 5 ҫынна ӗҫ вырӑнӗпе тивӗҫтернӗ. Сергей Антонов конкурса пӗрремӗш хут хутшӑнать. Проекта пысӑк хурса хаклани татах та яваплӑрах, хастартарах ӗҫлеме хистенине палӑртать. Хушма пӗлӳ илессипе ачасене воспитани парассинче чи лайӑх социаллӑ проект ята хӑвӑрт вулассипе ӑс-хакӑл аталанӑвӗн шкулӗ тивӗҫнӗ. Вӗсем ачасемпе те, аслӑ ӑрури ҫынсемпе те ӗҫлеҫҫӗ. Вуланине ӑнланма, ӑна тишкерме, пурнӑҫра усӑ курма ӑша хываҫҫӗ пӗлӳ ҫуртӗнче. Ҫак методикӑпа пӗтӗм тӗнчере те ачасем вӗренеҫҫӗ. Вӑл пире, вӑл ҫынсене лайӑхрах информацие тӑнланма, тӗрлӗ чир-чӗрсем хыҫҫӑн лайӑхрах те ҫӗнӗрен вулама вӗренме те пулӑшать. Пирӗн памяте те лайӑхлатать. Ҫак методика вӑл лайӑх пуҫа ӗҫлеттерме пулӑшать. Шкулсене Чӑваш Ен тӗп хулинче кӑна мар, Ҫӗнӗ Шупашкарта, Кӳкеҫре, Канашра, Ҫӗмӗрлере те уҫнӑ. Ҫывӑх вӑхӑтра Ҫӗрпӳ районӗнче те хута каймалла. Чӑваш Республикин экономика аталанӑвӗн министерствипе «Манӑн бизнес» центр йӗркеленӗ конкурсра чи лайӑх 11 социаллӑ проекта палӑртрӗҫ. Вӗсем пурте пурнӑҫ шайне ӳстермелле. Ҫитес ҫулта социаллӑ услама аталантарма грант виҫине икӗ хут ӳстернӗ. Эппин, патшалӑх пулӑшӑвне тивӗҫнӗ проектсен шучӗ те икӗ хут ӳсӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Георгий Кривошеин. Чӑваш Енре шырав отрячӗсем нумай. Вӗсене республика шайӗнче те хавхалантарма тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫак кунсенче Чӑваш Ен ертӳҫин грантне тивӗҫнисем паллӑ пулчӗҫ. Ҫӗнтерӳҫӗсен йышӗнче Шупашкарти 54-мӗш шкул та пур. Вӗсене проекта пурнӑҫлама 150 000 тенкӗ уйӑрнӑ. Иртнине манмалла мар, асра тытмалла. Шырав отрячӗсем ҫак тӗллевпе ӗҫлеҫҫӗ. 54-мӗш шкулта вӗренекенсем те ҫакна мала кӑларса проект хатӗрленӗ. Паянхи кунччен те республика шайӗнче Афганистан, Чечен, Украинӑра иртекен спецопераци, Аслӑ вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче хутшӑннӑ салтаксен шӑпи ҫинчен пӗр ҫӗрте пуҫтарнӑ электронлӑ источник ҫук. Ҫавна шута илсе эпир хамӑр ҫырнӑ «Во имя жизни» проекта кашни ҫул Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ ячӗпе шырав отрячӗсене пулӑшас тесе иртекен грант-конкурса ҫӗнсе илме пултартӑмӑр. Материалсене пӗр электронлӑ сайта вырнаҫтарма волонтерсем, шкулти шырав отрячӗсем пулӑшаҫҫӗ. Ҫак сайта пурте кӗме, электронлӑ базӑпа паллашма пултараҫҫӗ тата хӑйсен вӑрҫӑра пулнӑ тӑванӗсем пирки материалсем хатӗрлесе сайта вырнаҫтараяҫҫӗ. 54-мӗш шкулти ачасем ҫеҫ мар, тӗп хулари 29, 39, 40, 48, 59-мӗш шкулти, пӗрремӗш гимназири, виҫҫӗмӗш лицейри, Вӑрмар районӗнчи Аслӑ Пинерти, Муркаш районӗнчи Мӑн Сӗнтӗрти Верендеев ячӗллӗ шкулти шырав отрячӗсем те информаципе тултарма пулӑшаҫҫӗ. Сайт ӗҫлеме ҫеҫ пуҫланӑ. Хальлӗхе унта 25 паттӑр салтак историйӗ пирки пӗлме пулать. Республика кӑларӑм валли Милена Алексеева, Алина Сусметова, Сергей Емельянов. Ҫулталӑкри чи кӗтнӗ те асамлӑ уяв ҫывхарать. Ҫӗнӗ ҫул ҫитнӗ май кашниех ҫурта е хваттере илемлетет. Юлашки вӑхӑтра пӳрт умне капӑрлатасси те йӑлана кӗчӗ. Шупашкар районӗнчи Шӑнкас ялӗнчи Николай Иванов чылай ҫул ҫурт таврашне хӑтлӑх кӗртет. Тӑвайкки, чӑрӑш, ҫулталӑк палли, хунарсем тӗрлӗ кӳлепе вырнаҫтарнӑ кунта. Николай Иванов тунӑ тӑвайккинчен шкултан таврӑнакан ачасем иртсе кайма пултараймарӗҫ. Вӑл вӗсене кашнинчех йыхравлать. Чун каниччен ярӑнмасӑр ачасем киле каймаҫҫӗ. Шӑнса кайсан ӑшӑнмашкӑн тӑвайкки айӗнче пӗчӗк пӳлӗм те пур. Николай Ивановича асамҫӑпа танлаштарма пулать. Кӳлепесене вӑл ҫӗрле ӑсталать. Каҫпа никам та курмасть. Кун ҫутипе вара ҫӗнӗ теттесемпе ял-йыш та савӑнать. Хитре пулмашкӑн тӑватпӑр ҫавӑн пек, чтоб ҫынсем савӑнччӑр тетпӗр, хамӑр ӗҫпе пӑхса савӑнатпӑр. Новый годра все-таки окошкаран пӑхатпӑр, тула тухатпӑр кунта. Тулта та ташлаҫҫӗ кунта Новый годра пин. Ятарлӑ ҫар операци пынипе кӑҫал капӑрлатас мар тенӗ малтан Николай Иванович. Ҫапах та Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче те Ҫӗнӗ ҫула уявланине пӗлсен шухӑша улӑштарнӑ вӑл. Чи малтанах ҫитес ҫулӑн паллине, кролика, калӑпланӑ. Ун хыҫҫӑн Чӑваш Республикинче палӑртнӑ телейлӗ ачалӑх ҫулталӑкне халалланӑ кӳлепе, ашшӗпе амӑшӗ тата 3 ывӑлӗ. Первая тӳрӗ лартрӑмӑр фигурӑсене, пысӑккисене. Тепӗр кунне тухрӑмӑр та ирхине пирӗн пӗр фигура тӳннӗ. Ну, чалӑшнӑ, короче, пуҫне хунӑ ашшӗ ҫине, наверное, старикки ҫине. Мӗнле кӳлепене ӑсталассине кӑмӑл-туйӑмран килет. Кашнинех чуна парса тӑвать вӑл. Кӳршисем те пулӑшаҫҫӗ. Картишри юра ӑҫта турттарасси ыйту ҫук ялта. Пурне те Николай Иванов патне кӳрсе килеҫҫӗ. Хитрелетме юратап эп питӗ чӗмӗк. Вот ним те тӑваймасть чуна. Постоянно ман хитрелетес килет, мӗн те пулсан тӑвас килет. Хӗл пуҫланчӗ кӑна-ха. Эппин, Шӑнкас ялӗнчи Николай Иванов ҫурчӗ умӗнче тата тӗрлӗ кӳлепесем ҫӗкленӗҫ. Кашни тарават кил хуҫиех Ҫӗнӗ ҫул уявне пуян сӗтел хатӗрлеме тӑрӑшать. Кӗрекене пуҫтарӑнакансене асра юлакан апат-ҫимӗҫпе сӑйлама Камчатка пуллипе вӑлчи те пулӑшаҫҫӗ. Вӗсене Шупашкарти регионсен хушшинчи суту-илӳпе курав центрӗнче туянма пулать. Кун пирки малалла тӗплӗнрех. Эпӗ вара Алексей Зотиков сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен чипер юлӑр. Тутлӑ та усӑллӑ, тӗрлӗ микроэлементпа пуян ҫимӗҫсене туянас кӑмӑллисем йышлӑ. Черет тӑма пӗрин хыҫҫӑн тепри васкать. Камчатка пуянлӑхӗ Ҫӗнӗ ҫул сӗтелне илемлетсе пахалатма пултарнине кашниех чухлать. Икра илесшӗн. Мӗншӗн кунтан илетӗр икрине? Тутлӑ, лайӑх, питӗ килӗшет. Лариса Алексеева пулӑ вӑлчипе тӗрлӗ салата илемлетесшӗн пулсан, Николай Петров вара хӗл кунӗсенче омега-3 витаминпа сывлӑхне ҫирӗплетесшӗн. Чавыча, палтус тутлӑ, питӗ тутлӑ и полезно. Камчатка пуллин тутине Чӑваш Ен ҫыннисем пӗлсе ҫитнӗ ӗнтӗ. Ҫак ҫимӗҫӗн пахалӑхне упраса хӑварас тӗллевпе ӑна ҫурутравран тӳрремӗнех илсе килеҫҫӗ. Тӗтӗмленӗ чухне вара пулла ҫирӗк, чие, улмуҫҫи турачӗсене ҫунтарса хатӗрлеҫҫӗ. Тутлӑ пулӑ кунта. Халӑх юратать. Вон пӑх очередь тӑрӑх уже как при советской власти. Вӗсен пахалӑхӗ шутсӑр лайӑх. Так что килсе илме пултаратӑр. Чавыча, белорыбица, палтус, тунец тата ытти те. Суту-илӳ центрӗсем ҫинче 35 тӗрлӗ пулӑ. Ҫавӑнпа та кунта килекен кашни ҫынах хӑйне кирлине тупма пултарать. Ҫӗнӗ ҫулпа Раштав уявӗсене тутлӑ пулӑпа тата вӑлчапа кӗтсе илес текенсене Шупашкарти регионсен хушшинчи суту-илӳпе курав центрӗнче раштав уйӑхӗн 31-мӗшӗччен кӗтеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Бахтияр Велеев.